sa bilog nga probinsya kang Antique, comprehensive, analytical, kag responsive, programa kag karaklaan nga paati sa kamaturan. Imaw ang inyong takalagan. Romeng Antonio. Mabatian, alas 8:30 hasta alas 9:30 ang takna saga, kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, tab Biyernes. Mayad banwa nga aga sa aton mga pinalanggang at tagpramati kag welcome gid sa aton nga pagpangalagan. Sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita sa kadyang adlaw. Petsa 27 sa bulan kang Oktobre. Tuig 2021 adlaw kita karon kang Huwebes, Martes. Dahil lang, Huwebes, Martes, Miyerkules, mga kabyanan, gali. Magapangalagan kita, mga kabyanan, sa sulod kang sangka oras sa pagdulong ka mga balita, mga information, kag mga issues, katon gitawaan kapag tamad sa aton kadyang pagpangalagan. Ano mga mainit nga balita, mga kabyanan? Tisadlagan ka politika, ha? Galingin ulo takon. Vice President lang si Sara Duterte kay Bongbong Marcos. Matapos nga nakita ay krusanda to sa adinto sa Cebu sa birthday ni Governor Gwen Garci. Apang suno kabi sa kay Alcosi, kang pinipilaban Cosi Wing. Urati formal ng istoryana ito sanda. Teka kang tinalikdan ka ba? Nagambal si Sara Duterte. Hindi takot magpadalagan. Mga kabyanan, tiyang kuhon kay ba? Mientras tanto, hindi pa man matapos ang November 15 nga changing and dropping. Raka pait pwede matabo, mga kabyanan. Istoryahan tadya karon sa atin kadyang pangalagad sa pihak nga bahin. Si Antonio Libeste, Antonio Ligarda. Ang ginreklamo sa Comelec, kang taga Bilison, nga ngaran si Salvador Ongson. Nagagwardya sa mga pamantalaan, matapos nagdarakang stage name nga Inday Loren. Di klaro-klaro kabay sa Omnibus Election Code nga dapat ang imo matutuod nga stage name o kung ayo o kung aka alias bla. Amo ang imo daron kag hindi ka magdara ka mga alias kay iba ko nayo nga parehas ibang tao nga maka-confuse sa mga butante. Ang diyang pagdara alias kinaabuso gid man tanan jay ti bisan makapamatuod nga ang taga inged balay mo bakit na ti alias pero ti sarang mo mabutang barwa sa imo kadya nga certificate of candidacy kung gusto mo bipirwisyuan sa kataho. Mga kabyanan, galing ti nagka-question dya kag natawag honesty from the very beginning kang sangka kandidato. Samtang sa piyak kabayin, si senatorial candidate from Antique, Rodelo Pidoy, ang ginapasabat kang Comelec sa sulod kang tatlo lang kadlaw. Agad, makonvince ng Comelec, nga bakanta na Noy Sans candidate. Kaya para sa Comelec, may pang dua-dua rasanda, nga si Rodelo Pidoy, sa Kanoy Sans candidate, mga kabyanan. Te. Sa piyak nga bahin, isyo. Kita mismo banwa nakasaksi aligad adlaw. Sa Tibiao, sa Telemasov, kag sa UA kapon, kung paano nagpaga ang mga estudyante sa University of Antique campuses kag sa main campus. Kay kahapon, rigto ta sa University of Antique main campus, grabe pila mga kabyanan, kang mga estudyante nga gusto mag-abel kay nagpanawagan ang provincial government
pinagi sa youth affairs nanda, si Mr. Nudkir man dyan nga, gadlagan na, mayor sa Sibalom, among nag-announce nga ang tanan ng estudyante nga gusto makabel kang provincial scholarship program, ipa-authenticate ninyo ang inyo nga mga RF account registration form. Wow, golpiada manwa nagpagak ang mga estudyante. Kagti, ang subject kang authentication kang RF, ang diyang mga daan ng mga estudyante nga scholars rin. Kang diyang mga bago, nga gusto makabiti, pobre mo. Ginbidiwan, tato kapon, pero kanyo bla sa Facebook account ako, ano karaka taho. Mga kabyanan. Jay may, ano? Good morning, boss. Dorog salamat sa miracle oil mo, kay Boss Bobit. Mga kabyanan, nabidiwan tato kapon. Kung ano, kagrabe kang mga kabataan sa University of Antique, wow man, nagwa si President Pablo Crispo sa Sagwa. Ura dyan ti prior coordination ka naman. Ura taman ka preparar, magpa-authenticate ka, sobrak buhay na no eh. Tinamdamabal ni Ibo lagi kang estudyante ka pirila. Daw 400 meters ang pila, doon kanyo blang video gin-post ko. Oral tato nag-interview dyan kay Crispo, kung di kita mismo to, nakakita kang naka-baal kang actual video. Mga kabyanan, istoryahan ta dyan, Black Ron, sa ating pagbalakat, dyan bala buligid man dyan manwa sa, buligid man bala dyan sa mga imol or dyan, sang katao-tao lang sa politika. Wala pa man dyan ganiti klaro, kung may budget, dyan kang matawan ka mo. Istoryahan ta dyan karon sa atin nga pagpagalagad. Kaya ang pandemic nga budget to, ang mutong nasagap, basi ergya na ura naging gamit, betos pandemic, basi dyan na gamitan. Sa piyak kabahin sa banwa kang si Baste. Kung ikaw banwang tag-iya ka lisensya, nga example, ginharam ang imo lisensya, mga kabyanan, daw nginit ka mo. Ngang nag-subcontract pala nagamit lisensya mo, rakatadang sa pag-ubra ka proyekto nga imo lisensya nakataya. Kagra natabo sa banwa kang si Baste. No? Natabo sa banwa kang si Baste. Nga ang 20 million nga renovation kang construction kang iba man mo, makita mo ra banwa kung ano ang scope kang obra mong sa plano kang sa program of works. Kung ano ang gina-cover kang bilog nga 20 million nga amount kaya ceiling, electrical, na it includes sa painting, it includes renovation of this, CR, sprinkler, na dyan na tanan, including the amount sa program of works. Ang picture nga sagi kang balandra to kang sagi ka pakita to kang mga nagadampig kay Gasiba Rico Perto kay mati ko pamilya na kag si Mayor kuno nagkontrata kag imaw si Rickson kay hari raman na nami hospital sugidi nyo tata nami ang ginpicturan nyo lang pero now naman anyo kano scope kang obra nga dapat obrahan nga ura mo obra wala ang picturean nyo to, amo lang to ang scope kurobrahan nga dapat tapuson. Butang ta natapos na to. But doesn't mean nga na-contract nyo, nasunod nyo, natapos nyo ang iba nga scope of works. Electrical kag ceiling, gani ura po ni Mitso dyan, pati gani ang sprinkler kag ang iba dyan nga mga finishing touches, ura pa. Hay suno sa municipal engineer, kay man gin-download ang kwarta dyan sa banwa. Makuntimura ni Klabot ka 60% pa naglapaw sa calendar days. Ang accomplishment, tura pa Klabot sa 60%. Ang accomplishment. So kung naglapaw ka banwa sa date, nga wala pa matapos ang project on time,
Grabe kra ang negative slippage. Ang negative slippage, baydan ka kontraktor ang slippage o kung ang rang inadlaw nga nagapatak nga dapat tapos ang umpisa kang late nga dapat amor ang expected date nga matapos ang project nga patak nga umpisa man ang negative slippage nga ang gobyerno pwede makadidak 10% of 1/10 no sa kontrak kang kontraktor na natabo sandig sa report nga tramaton nga si Madam Tiraype amo lamang nagpa-assume kang obra o Diyos ta. Tanong leksyon kaya? Ha? Ragyan sa si Baste, hindi nyo paghap ang tanan nga proyekto. Ay man anta tanan nga proyekto sa si Baste, ginahapan kang pamilya Ricoperto. Kaya ang diyang si Rixonod Kiman, gingamit naman poder na tos babaw, amo dya ba'y oso? Ang matuto, tagiya kalisin siya, hindi pa kobra, kaya ang may mga mayor poder dyan, nga makaobra nga as if daw mga kontraktor, amo pa ang mga marapit luwag. Nga sa urihi, nagagawa nga hindi mananggali ka ato magpatapos ka project. Istoryahan ta dyan karon. Sa atan banwa nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Gaimaw sa aton banwa nga pagpangalagad ang diyang Asenso Barbasinyo gid. No? Mga kabiyanan, Asenso Barbasinyo. Babi ni Cor para mayor sa banwa kang Barbasa. Masunod niya nga mayor sa Banwaga Barbasa, no? Kagay mo man sa pagpalagad ta si Papa Mike Pilber Medina. Kamplong nga klase ka SB member dinamdamon sa Banwa Itibyaw. Kagamo man, gaimaw sa pagpalagad ta si SB Bibok Waldin Lim kang Tibyaw. Ang mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan ka Tibyaw. Amo man gaimaw sa tagapagpagalagad ang Omni. Ang Omni nagabaligya kang tanan nga mga hardware items kompleto nga barato. Ang stocks na direkta gid dalhin sa may Metro Manila. Gaimaw sa pagpalagad ta ang Dirty Hands. Dirty Hands Floral and Ornamental shop sa atubang kang North Elementary School. Rugya sa poblasyon Kulase. Tanan-tanan nga kabulakan inyong mabakal sa presyong inyong masarangan. Sa Dirty Hands Ornamental Floral Arrangement inyo lang agtunan. Kung kamo may patay, ipa-arrange lang kay sanda bahala sa arrangement kang inyo kabulakan. Nga pati patay, maganaya-naya ang iya pananawan. Amo naman. Te, may sangamans na dyan sa tubangan kapatyo. Tiragyan ka mo bakal, bulak, gino. Para sa mga minatay nyo, no? Ginapalagyahan ni Pebalis no mo. Diyan mo bakal, mga bulak, mga brato. Kagay maman sa tagapagpalagad ang diyang si Von Carlo Palacios. Bataon niya, gwapohon. Mirayo, tali tsura ko yun. Puno pagkagwapo. Rayo tsura ko. Rayo tsura ko. Si Kapitan Tunog dyan, kag Kapitan Jimny, good morning. Ninyo gid kag sa kay Kapitan dyan sa Naba, no? Good morning nga pamati. Kagawad kadigal ka pamati man, kagawad dragot ka pamati man ba? Mga gitamyaw tang nagapatsik attendance. Sino pa si kagawad tamba? Sino pa nga kapitan nga pamati ka barangay official? Kag si kagawad Sobilyaga sa Landone. Na si kapitan di mismo gat dyan nagalasa at tarakana dyan nga na manuwa nga kwan nga karne.
Agay mo sa pagpalagan si Kapitan Victor Sorelia, kang Barangay Sentro Norte, Colase, Antique. Amo dyan Kapitan, mga biyanan nga, subragid ka tandas, kang subragid ka malwan, kang subragid ka, aktibo, na, kang Barangay Sentro Norte, Colase, Antique. Kang kumabakal ka mo bisikleta, agto ka mo sa Ilas Bike Shop, napaamtang sa Barangay Lamputong, mga high quality nga klase bisikleta ang ginabaligya dyan sa Elas Bike Shop. Alas 8:23. Unahan ta mga biyanan ang dyan isyo sa Sebaste Community Hospital. No? Sa Sebaste Community Hospital. Mga kabiyanan, sa Sangka Waragwagan sa may Kalibo, Aklan, gin-interview ang municipal engineer. Gin-interview ang municipal engineer nga si Engineer Litrodo. No? Ano ang hambal ni Engineer Litrodo? Hambal na lapsren ang calendar days kang kontraktor para mapatapos ang nasambit nga proyekto. Dapat na inagurahan na dyan tapos niya lapsren. Di katubay ginabandon mga kabiyanan ka mga manukobra. Ang konstruksyon nga taga-Pandantoy, urak na masweldohe. Now, ang accomplishment, wala gani kalabot sa 60%, mga 50 point something lang ang accomplishment. Sa bagang istorya, kung ang accomplishment mo is 58 point something lang example, let's say for example, may mga orobrahan nga wara riyan natapos. May mga orobrahan nga wara riyan natapos. Kang total na krabanwa para makamplis is 100%. Plus biyang siling, example, compose of sa bilog nga 100%. Naga-compose ra kang, naga-labot ra sa 25% of accomplishment. Ang sprinkler, installation of sprinkler, another 15% of total accomplishment. Out of total accomplishment, no? Kada scope of work may corresponding percentage. Kakunting buwan mo, may mo orang 100%. So, kung ang sumada, wala pa kalabot gani 60% accomplishment, buway rin nag-expire ang anak contract, may mga scope of orobrahan of works, scope of works, nga naabay nga dapat obrahan sa program of works, wara maobra. That's why we are not affected o picture, sinding o picture nga nami ang salad. Actually, amo man ra gani, kauna tanaran ang itsura ka salad, ginpintahan lang. No? Mga kamyanan, ginapaterminate kang municipal engineer ang contract. O garing hindi magsugot ang tag-iya, hay, kung hindi magpaobra kag kasarang rin mag-obra ang naga-subcontract, nang nagawa dya pamilyar ko perto ni Mayor, niriksunod kay kag taga-kapitol, sandalan lamang maga-asyom kang obra. Hay man anyo banwa, kung imo lisensya gingamit kang mga manughuram, no? Manughuram ang term na, kung baga, subcontractor or manughuram. Magaba ang imo lisensya, mga pinalangga katag pramati, kung may mga negative slippages ikaw nga mga contract, no?
magbidding ikaw sa iba nga proyekto, kapin pa'y online na tulad ang tanan-tanan nga bidding process, ma-reflect dyan ra nga may sa ka-project ikaw nga may negative slippage ikaw, mga pinalangga nga matang pramati. So, sa sunod ni mo nga mga proyekto, hindi rin ikaw makapangontrata gamit ang imo lisensya bangod sa palpak nga manughuram. Ha? Di man anra ni Engineer Letrodo kung sino ka pa obra dyan, ay tanda ka na ang adlaw-adlaw ka inspect ang obra. Sino ka pa obra? Tinaho ni Mayor, tinaho ni Gaspar sa banwa kang Bugasong, kang si Basti. Ha? Kag may migo taman, marapit sa iyon enterprise or construction and supply, nga nagambal, nga andar at Chepkin kumbuya ang tatlo. Guwa pag ni ngara ni Gub, ana ni Rexonod K, kag ana ni Gasiba Ricoperto. Dibla? So nadrag rin ngaran nyo. Ragya ka dya, sa mo dya nga klase, ka prohekto. Oh. Ti, maumid-umid man dya ka dya si I.I. Ligarda, si Loren Ligarda, iti, yun pabayaan naman. Ha? Sandig sa report nga aton nga nabaton, ana, pang niya kuno-kuna, gina, iskoher ni Congressman Paulo Javier pang project niya para maabot dyan sa banwa kang si Basti, mga pinalangga pramate. Kinsalo, or lang ko mo, nga tinagdaag si Loren, pwede na nga koon nga, ha? Ana, banwa man, di bla, ura man problema na. Ha? Tika dyan may nag-aobra rin ragyan, ha? Sa community hospital sa banwa kang si Basti. Actually, mga kabiyanan sa mga project nga nanlad ka dyan, nga may nagharam, gina-assume man lang dyan kang mga tag-iya kalisensya nga anda. Ura dyan gani, ang mga tag-iya kalisensya ga ako nga ginsubcontract ni Mayor Ricoperto kang pamilya na ni Rexonodki, ginahambal na nanda nga ti anda, ana. Galing ti maman-an mo man eh. Kung sino nga, tuwal nagapaobra, kag, ha? Regyan sa Sebastian, man-an ra kung sino aktual nagapaobra, sino tinaho obra. Mangkutan niya lang mga tao to, kung sino ka panwildok, nanda, masabat ra nga ti, tanda niya eh. Ha? Mga kabyanan? Hay kung si tiray pe tanang nagapaobra ang matutuod yung tag-iya kalisensya, iyon construction and supply. Manantang ka na si ganit tiray pe banwa magpaobra kang project. Nagatapos tanara bisan nura pa ni matapos ang calendar days na. Ha? Mga pilangga at pramati. Tipras kang kung may mag-subcontract na mo si tiray peta na ang network na karata na, ang credit line na, ang mga supplier na kang mga materialis na grabe rin. Prasbi kung si Rexonod kay kang si Gasiba Ricoperto, ramat tagay kay Gasiba Ricoperto, kung ang bili kang project nga ginintrahan da is 20 million, ti mo wadang-wadang kiti mo kung wala ka liquid nga cash kayang gamitin. Ha? Tibutang ko may mapautang makanana materyales. Ha? Galing hasta san o banwa nga makautang tanang sige lang gid. Ha? Tayog ng rutangan na materyales 1 million, tindit na katuo. Kalimoy ra kag katrespaser sa project mga 20 million. Kag may mga baraklon pa kao dyan nga mga materyales nga hindi not available sa ginautangan mo din kag pangutang diyan sa SOR construction supply sa kay sa ISB diyan kang tibyaw sa may kubay. Ha? May iba pa nga mga materyales ang gamitan nga rigto kag sulilong bakal tinaw.
Hindi ka kinanglan mag-cash out sa Iloilo kung magbakal ka materialista? Ha? Cash out mo gid? Ha? Oh. Amora mga kabayanan ang problema. Kay man ginaubos double ang mga proyekto rogyan sa banwa kang si Basti. Ha? Rogyan sa banwa kang si Basti. Ano ang tabo? Okay man na ran. Ha? Kung wala nyo kinabayaan, tulad ka rin ginbayaan nyo, reklamo, tagiya ka lisensya, ang iyon construction supply. Ha? Kita anagin lang to kahambal mga bayanan nga. O, patapuson. Pero lang naken. Sumahay lang ka mo dyan kung pirahin nyo ng gasto. O, hindi bla? Sumahay lang sa ran. Amura mga leksyon sa pagkadlaw rin kay Teray EP. Ha? Tagiyab lang ang lisensya, iyon construction supply. Nga, kung sa si Basti, hindi kasagi paharam ka lisensya mo dyan. No? Mga kabayanan? Oh. Di ano ang guha? Ano ang bad effect sa taho? Pumuloyo kang si Basti, amo karon ang nagasaper. Why? Di sinong gamit kang ospital dyan da kung mahumanaw, di bala taga si Basti? Bangad lang sa mga personal nyo nga mga intereses. Ang mga bagay nga dapat ang tao hindi maumid sa inyong mga personal intereses, amo ang nagasaper. Amo ang nagasaper. Ha? Miyadra, adi kung mayad man kamo mag-obra ka mga proyekto nyo, kita nyo, project ka DLG to sa may mga bukid to nga, may mga concreting to, ura nyo organic na pison. Ha? Amor dapat yung mga bugtaw ang taho sa may si Basti, kang wala rin tisens nga transparency, hindi mo makita nga may transparency sa pinang gobyerno o yan mga pinanggata pramati. Bisan sa mga ayuda man ka tao. Ha? Ginapili, nandalang kung sino ang tauan nanda. Sa iluhan talaga na susunod sa project na pag-talakay. No? Serbisyong hindi patas. Serbisyong may pinilian tanang katabo. Serbisyo nga unfair. Serbisyo nga kung pinsaran ta, serbisyo rapolos. Ha? Dugangan pa ka pinerdobal da dyan nga ginahimo nga panampa taho, nga panapungol, nga panaya pusil, nga pinalupok, sandaga pusar sa banwa. Sos! Kuunta daw urar ka o tisagapan niya sa si Basti. Tislenor lang si mayor nyo ran. Ha? Gisahan naman kamo gyapon sa inyo, glingan nga kwartaran, bakal ninyo, mamakal kuno kraka kuno kwartada. Ha? Namora mga pinarangga nga permati. Ang nakakatabo dyan. Bangad sa obra nyo nga party sa mga project nga nagnaubos nyo sa si Basti, kundi nagirnuwar ng isyo mga kabiyanan, nagbantog ka mo sa muamo kran. Tiwanan tanan ni Untoy, Pasite, Rayurat na tingap mati, Jaras Norte. Ang radyo na, tulak utad sa Bilison. Ay, maantanaran. Untatin nyo rin mula. Ha? Hindi nyo pag hap-i ang mga bagay nga hindi nyo dapat hapan. Bawa grabe. Tila nga lang na magbutig si Engineer Trudeau. Engineer na dya. Sanda ka supervise ka implementation ko project. No? Kag pwede na kagto anytime sa site o terkabi ang ceiling. Matantyar na dya banwa sa installation mo pala ka ceiling mamananda sa
out kun pira dyan naka-percentage ang sa ceiling, no? Pira pa lang natapos. Oh, mga kabiyanan, sa iban nga scope of works, ang mga panabat na nato ka mga kalyado ni politiko dyan sa Sebaste, nga mga sulod ka ospital nga ginpicturan na nga namin ipicturein nyo't nang wala matapos ay dyan di mo picture sa natapos ron, ha? Dibla? Kag bagkan man lang rang sa sulod nga ginpicturan mo amorang obrahan lang gid ka kontraktor. No? Basta yung picturean mo, amula ra kuro ang 100% natapos. How about the other scope of works? Sa pakambilugan, kung totalan mo, kung ano engineer ni Trodo, mga 58 point something, sa Sura Club o 60, may 40% kung tapos, almost ang tanga pa. Tiuraman rasin din na litrodo kasuma sa hangin, kasuma sa tubig. Base ra sa actual accomplishment. Bagad nga ang mga nag-inspect kag nag-supervise sa implementation ng project kag tura na sa site gid kag usisaan. Mga kabiyanan, ti mabuti. Kag ano gid biyanan ni Engineer Litrodo? Ha? Ang gusto
bakal kamo black baras kag siminto i-deliver ang tunis dadang lang sa perdahan kang series si dadang. Okay daw lang lang na Honda sa tang pagpalagad yo sa sabat sa likod ka mga isyu kag ang mga balita. Kay mo man ang Dodoyli Bakery, Dodoyli Pizza, Dodoyli Batsoy, Dodoyli restaurant no. Diyan sa unahan public market kasi Basti kag amo man mga kabiyanan ang Dodoyli gabligya man tanang construction materials, outdoor items, tinapay gabligya man sandab, may bakery mo kag tubig abay ang magpaymo kang RCPC. Pinaplagyahan dyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Kay maman sa pagbalagata, ang serbisyo nga tampad, basta serbisyo nga tampad, January, padpad. Naalala na honto sa pagpalagad, no? Ha? Mga pilangga nga mga tagpramati. Wait, tatahon na, karon naman sa, o kung sa ano man sa aga, naman sa aga, hasta hapon, may programa sa hapon. Karon nuratad programa sa hapon, no? Ako dyan sa Rubig Antonio, salamat gid sa inyo baruwa nga pagpamati, niyad nga aga, probinsya kang Antique. Mayad nga adlaw sa atin mga